Azul, azul fell-awen. Tanemmirt imi d-terram i tiɣri i wass aɣlan aqbayli. Tanemmirt-nwen tameqqrant imi tbeddem am urgaz tameṭṭut, i wakken-nni ad d-nesmekti ass n 14 di yulyu. Ihi deg wahil-nneɣ nesɛa la levée du drapeau, neɣ ad nessali annay aqbayli, ass-agi ad yerrefref di Berkeley, California. Ihi, mebla leɛḍil, ad t-id-nlansi tura. Arrac-agi ad swejden kan ad sɛeddin l'hymne national agana. Yal yiwen ad yettwali taseddart i t-inuli, am nnig-s di kra. Ur nettecḍu nɣelli, werǧin ad neḥbes tikli, nessaweḍ di taggara. D iṭij-is i neflali, ass-a tekker ad nili, ur nettban di tira. Nekkni d aɣref, nekkni d tafat i tmurt, nekkni d timas n wussan. Nekkni d tamurt d yigenni, nekkni d awal n tziri, nekkni d iseɣ n wazal. Nekkni d iseɣ n tziri, talemmast n yigenni, nekkni d iseɣ. Nezmer i tniri d tizi, afus ur yettaggi, neḥseb di tmes ma yecfa. Yal yiwen ad yettwali taseddart i t-inuli, am nnig-s di kra. Ur nettecḍu nɣelli, werǧin ad neḥbes tikli, nessaweḍ di taggara. D iṭij-is i neflali, ass-a tekker ad nili, ur nettban di tira. Nekkni d azekki, gar imeqqranen ad neqqim, nekkni d Nekkni d afḍis n ugelzim, yedda d tussna d ubelkim, fell-aɣ teḥṛes ddunit. Tanemmirt-nwen, tanemmirt, aql-aɣ nesla-d usiɣer taqbayli. Ihi, mebla leɛḍil, ad nɛeddi, ad nesɛeddi Mass aselway. Ass-agi yesɛa lmisaj i ɣ-d-iceggeɛ dagi, la diaspora kabyle aux États-Unis, akked imeddukal n tmurt taqbaylit deg umaḍal merra. Awal ɣur-k a Mass aselway. Azul fell-awen akken ma tellam. D iseɣ fell-aneɣ, d iseɣ ɣef teqbaylit, nettat yesɛan tarwa-s irefden isem-is di tmura tiberraniyin, ubeɛda di tmurt tamezwarut deg umaḍal merra, tamurt n Marikan. D kunwi i d iseɣ-is, d kunwi i d tarwa-s, d kunwi i s-d-yettarran ṛṛuḥ si tama-nni. Axaṭer neẓra belli di tmurt rran tadimt ɣef tmurt taqbaylit, rran tadimt ɣef takmamt ɣef yal amdan, tadimt ɣef yal tikti, kksen ula d abeḥri, bɣan ad t-snegren i Iqbayliyen. Si tama n wid iḥekmen Lezzayer tamhersant, tin i yebɣan ad terkeḍ tamurt taqbaylit akked uɣref aqbayli. Teẓram belli d akken mačči kan kkaten-aɣ, mi kkaten-aɣ, rennun kkaten-aɣ s tarwa-nneɣ, s warraw-nneɣ, imi ttheggin iman-nsen i wakken ad ilin Yiqbayliyen, ad bedden ɣer tefranin, i wakken ad ilin d aɛekkaz mgal aytmaten-nsen, mgal tiwaculin-nsen, mgal tarwa-nsen. Win ara d-ibedden ass-agi-nni ɣer tefranin, am wakken ur yesɛi ara ul neɣ yezla taqbaylit yesɛa deg yiman-is. Imi nesɛa nnig 500 n yemdanen, tilawin d irgazen i yellan di lḥebs, u wigin ikat, nnan-ak ad tt-nbeddel. Amek ara tt-tbeddlem, i leɛnaya Rebbi? D acu i teswam? D acu i tesɛam? D acu d lǧehd ara tesɛum deg ugraw aɣelnaw azzayri i wakken ad tbeddlem liḥala? Ala, yinti-d kan, ad d-inin kan belli d aɛebbuḍ i ten-yewwin, d ayagi. U aɛebbuḍ ur yezmir ara ad d-yekk nnig nnif. Aɛebbuḍ ur yezmir ad d-yekk nnig yiseɣ n uqbayli. Aɛebbuḍ ur yezmir ad yefk afus ɣef gma-s aqbayli. Ihi, aql-aɣ ass-agi nikat d wis 25 iseggasen i d-yusan seg wasmi i d-tɛawed talalit tmurt taqbaylit s wudem aɣlan, s wudem agraɣlan. Imi nnig 2 imelyunen n yemdanen i d-iṣubben, i d-iruḥen si tmurt taqbaylit ar Lezzayer tamanaɣt, i wakken ad d-inin nekkni d aɣref, u ilaq yiwen ur yesɛi ara azref ad ineqq tarwa-nneɣ, am wakken i texdem Lezzayer tamhersant. D wid yeɣlin d idammen n wass-n i ɣer aɣ-iḥettmen i wakken ur tettu ara ayen akk yeḍran, i wakken ur tettu ara tiwaculin-nsen, ur tettu ara wid yeɣlin, ur tettu ara idammen-nsen, u ɣef waya, ulac lbuṭ ulac, neqqar di zzman-nni yakan, ulac ssmaḥ ulac, ulac lbuṭ ulac, ihi d winna n yiḍelli i yellan ass-a. Skud mazal yiwen uqbayli di lḥebs ɣef idra n tiktiwin-is, ɣef idra n leḥmala-s n teqbaylit, n tayri n teqbaylit, yiwen ur yettbuṭi ara. Ad d-greɣ tiɣri i wid Iqbayliyen d Teqbayliyin yellan di Marikan. Kunwi d iseɣ-nneɣ dinna. Ttxil-wen, les matchs n l'Algérie akked lfutbal ara d-iḍrun di Lezzayer, d anay aqbayli ara d-tesbeddem, mačči d anay azzayri. Nekkni mačči d Izzayriyen, nekkni d Iqbayliyen. Nesɛa l'équipe nationale kabyle, la JSK. Berzidan-is atan di lḥebs. Ihi, ad nili am yiwen umdan, ad nbedd s yiseɣ, ad nbedd s tegmat, ad nbedd s tdukli, yal yiwen afus deg ufus, akkagi nikat, imeḥbas-nneɣ ur ten-nettu ara, u tikli-nneɣ ɣef timunent ad teddu ɣer zdat, wala tidir tagduda tafidiralit taqbaylit. Ad ken-ǧǧeɣ di talwit, u tanemmirt i wid akk iqedcen i temlilit-agi yid-wen. Tanemmirt a Mass Aselway, tanemmirt-ik. Aql-aɣ nesla-d i imeslayen n Mass Aselway, yessaweḍ tiɣri i imezdaɣ iqbayliyen di tmurt n Marikan, i wakken ad refden annay aqbayli di temliliyin n tmurt n Lezzayer akked yixṣimen-is dagi deg ugraw-agi, lmundyal lfutbulistik. Ihi, mebla leɛḍil ad nɛeddi ar sahil-nneɣ, ad d-nini d acu-t 14 di yulyu, le 14 juin, ayɣer tamurt taqbaylit, 14 di yulyu, d ass aɣlan aqbayli, c'est la journée de la nation kabyle. Nekkni nettbeddad i wakken ad t-id-nesmekti, axaṭer 14 di yulyu, llan iqbayliyen wwin tiɣerɣert n Leqṣer ar tmurt n Lezzayer tamennaɣt, Am akka d-iɛedda deg-s Mass aselway, yenna-k acu Izzayriyen qeblen-aɣ-id s waman yerɣan, s l'acide, d wayen yečča wasif Lḥerrac. Ihi, amennuɣ n tmurt taqbaylit ibeddel udem ass-agi, yeffeɣ-d si la revendication, aql-aɣ ad nleḥḥu à la conquête de l'indépendance. Ihi, deg umennuɣ-nneɣ newwi-d tikti n timunent, tikti i les générations i d-iteddun, i wakken-nni ad teffeɣ ar tafat. Ihi, 14 di yulyu daɣen-nni, mazal llan imeḥbas, mazal nesɛa arrac werɛad walan imawlan-nsen, ṣafi d iseggasen ayagi, tilawin werɛad walant irgazen-nsent, tiyemmatin mazal ad ttrunt ɣef warraw-nsent, wid yemmuten di 2001 ar ass-a ulac win yettwaḥekmen neɣ win ad d-rren la justice i wid yemmuten. Deg iseggasen-agi ineggura, ma tecfam, ttagin-asen complètement ad xedmen, pour se recueillir dans leur tombe, imeɣrasen n 2001. Tagi c'est une provocation n ddula tazzayrit, i wakken tamurt taqbaylit ad d-tekker s amennuɣ neɣ ad d-tekker ar la violence. Acu kan, amussu n ufran iman yessawal kan s talwit, amennuɣ-ines d amennuɣ asertan. Ihi, akkagi i d-tɛedda tmurt taqbaylit deg iseggasen-is iberkanen. Acu sya ar zdat, ad mmagren iseggasen n usirem, iseggasen n umennuɣ, iseggasen anda yal wa ad yeɛqel wa, yal wa ad ibedd ar gma-s, akken yebɣu yili lḥal d atmaten i nella. Aql-aɣ di lɣerba, tamurt taqbaylit deg wulawen-nneɣ i tella, deg wallaɣ-nneɣ i tezdeɣ. Xas akken neffeɣ-d, tura adabu yewweḍ-d ar dagi ɣer-neɣ i wakken ad aɣ-yessekcem tugdi s iẓuran, i wakken ad tt-nettu complètement, ad nerfed kan annay akken ur ɣ-yettreprezenti ara complètement. Ulac d acu ɣ-icerken yid-s, axaṭer ulac d acu yellan deg-s icudd-aɣ. D tidet, mmuten imjuhad fell-as, ameɛna imjuhad mi mmuten, mmuten wakken ad nidir di tmurt-nni, mačči ad nerwel si tmurt-nni. Dagi leḥsab-is iban, nekni iban d acu f ad nettnaɣ, ass-agi kan amennuɣ ibeddel, amennuɣ d timunent, akken tarwa taqbaylit tebɣa ad tidir di tmurt, ad tidir di tmurt-is, neɣ tebɣa ad tinig, ad tinig s lɣerḍ-is, mačči d tin usfeɛfeɛ neɣ usḥaḥi. Akked daɣenni, ur ntettu ara ugar n 38 les condamnés à mort, ur ntettu ara wid yeɣlin di 2001, ur ntettu ara ugar n 5000 imeɛḍar i lebda, ar ass-agi mazal-iten nḥafen di tmurt, ulac win i ten-yettwalin, ulac win i ibedden ɣer-sen s wudem unṣib neɣ s wudem i wakken-nni ad bedden, ad ddun d yiman-nsen. Axaṭer-nni mazal-aɣ di temhersa, mazal-aɣ di temhersa. Uqbel ad ssaliɣ awal, ad ceggɛeɣ un message i les supporters kabyles aux États-Unis. D tidet, nekkni tamurt n Lezzayer ad telɛeb lmatch deg tmura taxṣimin-ines, ur nesɛi ara aɣbel akked-s. Acu kan, nessaram ad d-exprimem l'identité-nneɣ, d acu-yaɣ, d anwa-yaɣ. Nezmer, am akken nezmer ad nsupporti la Tunisie, parce que d Ifriqiyen ula d nehni, akken nezmer ad nsupporti l'Égypte, akken nezmer ad nsupporti le Maroc. Ugad-agi irkelli d timura, nezmer tamurt taqbaylit azekka ad texdem akked des relations diplomatiques, mačči d aɣbel. Acu kan, ilaq ara nettu d acu-yaɣ. Tugdi, d tidet tella, acu ur ilaq ara tettuḍ d acu-k. Rfed annay-ik. Di tmurt, atan kksen complètement le drapeau amaziɣ. Xerṣum, ma tugadeḍ ad trefdeḍ le drapeau kabyle, yerna d wagi i iwulmen ad trefdem, mais refdet xerṣum le drapeau-nni amaziɣ, i wakken ad d-nbeggen aql-aɣ da, aql-aɣ d Iqbayliyen, aql-aɣ d Nord-Africains, aql-aɣ ur nettu ara d acu-yaɣ, ur nuggad ara lbaṭel-nwen, ur nuggad ara leḥbus-nwen, axaṭer akkagi kan i teddunt tlufa. Ma d ay yella ur nerfid ara le drapeau xerṣum amaziɣ di temliliyin-agi n Lezzayer timenza, am win yeknan i uzaglu. Nekkni ur d-newwiḍ ara ass-agi ɣer tmurt n tlelli neɣ ɣer tmura n tlelli, i wakken ad neknu zdat uzaglu, neɣ ad neknu zdat tmuḥeqranit, neɣ ad nettu d acu-yaɣ, d anwa-yaɣ. Ihi, tiɣri-w i wigad i yessupportin le mondial-agi irkelli, ama d Merruk, ama d la Tunisie, ama d Lezzayer, ama d l'Égypte, ilaq ad nili d nekkni kan, ur nezmir ara ad nili d wiyaḍ. Ssarameɣ tiɣri-w tɛedda-d swaswa kan, yal wa ad tt-imeyyez, yal wa ad tt-yerfed, yal wa ad isɛeddi awal i wayeḍ, ur ntettu ara d acu nella. Tanemmirt-nwen. Ihi, deg wahil-nneɣ ad nɛeddi ɣer Mass Arezqi, Arezqi ad d-yini kra imeslayen, atan ihegga-d, ttwaliɣ cwiya, ihegga-d cwiya tefransist, cwiya, bɣiɣ ad d-iniɣ cwiya teglizit, cwiya teqbaylit, ana ttwaliɣ ass-agi yerna cwiya taɛrabt. Ssarameɣ le message-ines ad yaweḍ, wa d issefreḥ akk imeẓẓuɣen-nwen s kra n win d-isellen. Tanemmirt-nwen. Azul, azul fell-awen, azul i Iqbayliyen, Tiqbayliyin. Azul i s kra yettḥadaren neɣ yettawin taqbaylit deg wul, yettazzalen ɣef teqbaylit. Akken teẓram, taggara-agi, yal ass yettɛeddin, yettzad lbaṭel, yal ass yettɛeddin, nsell s imeḥbas i ttawin di tmurt, axaṭer amesbaṭli ur yezmir ad yidir s tlelli, yettidir kan s lbaṭel, yettidir kan s temhersa, neɣ ma ulac ad immet. Tugdi d l'essence-ines neɣ le fuel-ines i t-yesselḥuyen, axaṭer nessexdamen tugdi, akken teẓram, ama di tmurt, ama bɣan ad ssawḍen ar tmurt n lɣerba, mi nekkni abrid-nneɣ inǧer, tikli-nneɣ neẓra aniɣer nleḥḥu, lewhi iban, d timunent n tmurt taqbaylit, d tinna ay yekfun lbaṭel i ttɛeddin ass-agi ɣef Iqbayliyen. Tamurt taqbaylit teḥwaǧ tarwa-s. Ass-agi, anda yella Uqbayli, ama di Marikan, ama di Legliz, ama di Fransa, ama di Lkanada, llant tesbaniyin anda ad mmeslayen ɣef tmurt taqbaylit, akken ur tettu ara d acu yeḍran di 2001. D lbaṭel ameqqran, akken teẓram, ayen yeḍran ɣef tmurt taqbaylit. D asmekti kan, axaṭer, ma tzemreḍ i leɛnayt-ik ad dduɣ yid-i, tagi bac kan ad walin imdanen. Akken twalam, dagi, imeɣrasen-agi d imdanen yesɛan tiyemmatin, ibabaten, atmaten, leɛmum-nsen, taddar-nsen, leɛruc-nsen. Mačči d imcac i yemmuten. D irgazen, d tilawin n yiseɣ i yenɣa umesbaṭli. I yenɣa umesbaṭli, aṭas deg-sen ttwten s rrṣaṣ s aɛrur. D lexdeɛ ameqqran i texdem tmurt n Lezzayer ɣef Iqbayliyen. 2001, ass-nni i d-iban ayen i ken-nuzzel bac akken ad nesseḥbiber ɣef Lezzayer-nni, yuɣal-aneɣ-d s tmenɣiwt, nettawi-d tarwa-nneɣ, aytmaten-nneɣ, nettawi-ten s iẓekwan, nettawi-ten s iẓekwan akkenni ccɣel iceṭṭiḍen. Aṭas i k-iqqaren, aha kan ṭṭes-it kan la page, d ayen ifuk iɛedda. Non. Wid yettwaqerḥen, wid yettwajerḥen, wid ɣef i nɣan arraw-nsen, ur tettun ara, d lmuḥal ad ttun. Ma nettu-ten, d acu-yaneɣ? Alors ass-agi, i leɛnayt-ik a Xaled, sneɛt-d la marche-nni yellan di 2001, d asmekti kan, 2 imelyan, 2 imelyan neɣ 3 imelyan, llan ahat wid i k-yennan 5 imelyan, Iqbayliyen i iruḥen Lezzayer tamaneɣt. Ad tettwalim s wacu ad qublen dinna. D acu xedmen Iqbayliyen? wwin la plateforme bac akkenni ad sen-tt-fken i temhersa n Lezzayer, i le gouvernement algérien, bac ad sen-d-yerr s tiɣri. Amennuɣ-nni yella ɣef Lezzayer s umata, mačči ɣef Iqbayliyen kan. Bɣan Iqbayliyen ilha wulawen-nsen, bɣan tilelli i Iqbayliyen akken ma llan. Maca tettwalam s wacu ara d-qublen. Qublen-aneɣ-d, suffɣen-d des criminels, wigad i yellan di leḥbas, fkan-asen lemwas anda wten, poignardin aṭas n Iqbayliyen, aṭas, llan wid sferɛcen s les camions-nsen, kra ḍeggren-ten s asif Lḥerrac. Annect-agi ukelli i yeǧǧan ass-agi Aqbayli s lbaṭel-agi i yettɛeddin akka acḥal d aseggas akka, ass-agi Aqbayli yenna-yak dayen, neɛya di lbaṭel, nebɣa ad nidir di tlelli. Teẓram imeḥbas-agi, atni, d Mulǧab, d Crif Mellal, d Lbaxuc, d waṭas n wiyaḍnin, d Mira Meqnac, d Wafya Tijani, d waṭas imeḥbas, d Lxuḍir, d Maǧid Ɛeggad, d waṭas yid-sen, ttwaṭṭfen ass-agi di lbaṭel. Twalam acu xedmen deg-sen. Aṭas deg-sen wwin-ten ar leḥbas, yerna rnan-asen la torture, ulac d acu ur sen-xdimen ara, llant leḥwayeǧ ur nezmir ara même pas ad tent-id-nini dagi, axaṭer d lɛib ad ten-id-nini. Nekkni aql-aɣ nekkat yal ass bac ad nessaweḍ tiɣri-agi. Ur nḥebbes ara bac akkenni atmaten-agi-nneɣ ad nwin ad ten-nettu, neɣ ad nettu wid yettwanɣan. Teẓram Meɛṭub Lwennas, d acu s-xedmen? Tikkelt tamezwarut, wten-t xemsa terṣaṣin di lkor-ines meskin. Ḍeggren-t-id am uqjun seg winat si Land Rover. Ḍeggren-t-id, ini-as anef-as i uqjun ad immet. Wagi d asmekti kan i Yiqbayliyen, ad teẓrem lbaṭel-agi acḥal d aseggas aya akka. Ameẓyan Mhenni, ad twalim d acu s-xedmen meskin di Fransa. D apuanyardi t-puanyardin ɣef umennuɣ i yeṭṭef Mass aselway, axaṭer iggul akkenni amennuɣ-agi ad issaweḍ akken ad d-ikkes di tuccert n temhersa n Lezzayer isem-is tamurt taqbaylit. Dda Ḥsen Crifi ikecmen ar lḥebs ssmana umbeɛd neɣ 10 yam immut. C'est pas la peine ad wen-d-sfehmeɣ d acu i t-inɣan neɣ anat. Masin Uharun, d acu lbaṭel i iɛeddan fell-as meskin? S tiytiwin s aqerru, ulac acu ur s-xdimen ara. Ass-agi, Iqbayliyen ur zmiren ara même pas ad ruḥen ad bedden ɣef tenṭelt-ines, ad t-id-smektin, ad d-inin kra i ten-iqerḥen fell-asen. Ad kemmleɣ lḥaǧa nniḍen kan s teqbaylit. Ad wen-d-ɣreɣ wagi i walaɣ ass-agi, winat dans des pages, bla ma nniɣ-awen-d d anwi-ten. Imerka-d s taɛrabt: الجالية القبائلية بمدينة كنساس أمريكا، c'est-à-dire Kansas، أحدثت زلزال بفرنسا وما جاورها. وحركة الماك الصهيو مخزنية الإرهابية تتألم في صمت بعد الصور والفيديوهات التي رسمتها الجماهير، وخاصة بحضور الجبهة القبائلية. Twalam tura ma teslem i lmessage-agi, ahat atmaten-nneɣ iqbayliyen ffɣen-d msakit, xaqen, llan di Marikan acḥal akka, xaqen ɣef tmurt-nsen, bɣan ad zhun. Nekkni ur nekkat ara deg Iqbayliyen. Mi ad newwet di les manipulateurs, wid i d-tceggeɛ temhersa n Lezzayer, nwala-ten s wudmawen-nsen, neɛqel-iten d anwi-ten, ils sont identifiés, ay xeddmen la propagande-nsen ur iswan ara. Si melmi i d-thedder temhersa n Lezzayer ɣef Iqbayliyen, surfet-iyi, ma yella mačči d la manipulation. La page-agi qqaren-as Tizi Ouzou et ses environs. C'est une page des services algériens. Llant des milliers de pages de services algériens. Ayen akken yeḍran di Texas, ça ne représente pas Leqbayel. Les pages-nni akk i d-issufɣen anat-nni, c'est des pages de propagande n temhersa n Lezzayer. Nekkini tiɣri-inu i Iqbayliyen, ur ttilit ara d aɛekkaz i temhersa n Lezzayer anda ad sxemmawen, ad ken-sxedmen, kunwi ahat tuffɣem s nniyat-nwen, truḥem-d ad twalim abalun, llan wid iḥemmlen ččir uḍar et tout ça, ulac deg-s annect-agi. Ur ttilit ara d aɛekkaz bac akken ad d-wten i watmaten-nwen. Annect-agi akk li xedmen-t neẓra. Iqerḥ-iten le MAK, le Mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, i ten-iqerḥen. Ayen i xedmen ukkelli, ayen akka, ça fait des années akka tura, ad tt-investin bac akken ad ssawḍen iserbasen-nsen ar dagi. Nekkni abrid-nneɣ neẓra aniɣer nteddu, ur nettugad ara. Alors, ḥadret ay atmaten. Neẓra akken yella dagi lmatch di San Francisco. Ad nesmekti Iqbayliyen-nneɣ akken ad ḥadren, ur ttilin ara, ils vont faire partie de la manipulation n temhersa n Lezzayer. Axaṭer iserbasen n Lezzayer atan ceggɛen-ten-id akkenni ad xedmen la propagande s Iqbayliyen yellan dagi. Neẓra axaṭer n makken ulac le 87 bis, d acḥal i Iqbayliyen i d-iffɣen mgal ayen akka iḍerrun akka di Lezzayer. Ass-agi Iqbayliyen ugaden, c'est normal, nefhem annect-agi. Meɛna ur ttilit ara un moyen de manipulation i temhersa n Lezzayer. Ata acu bɣiɣ ad d-iniɣ par rapport à ça. Iqbayliyen, ḥadret, ḥadret, ḥadret iman-nwen, akkenni ur tettilim ara un moyen de manipulation, la propagande algérienne. Après, tura bɣiɣ ad d-iniɣ kra imeslayen s teglizit, mbeɛd ad d-zziɣ s teqbaylit daɣen tikkelt nniḍen. Ouais. Un, deux. Oh. June 14th, June 14th is not simply another date on the calendar. For the Kabyle people, it has become a symbol of courage, sacrifice, and the unwavering pursuit of freedom. On June 14, 2001, following the events of the Black Spring, nearly 2 million Kabyles marched peacefully toward Algiers to demand justice for the victims, accountability for state violence, respect for democracy, freedoms, and the withdrawal of security forces from Kabylia. It was one of the largest peaceful demonstrations in the history of North Africa. The march embodied the aspiration of an entire people who believed that dialogue, democracy, and peaceful civic action could bring about change. Yet, accordingly, many accounts, the demonstrators were met with force rather than dialogue, leaving deep scars that continues to shape the collective memory of Kabylia. For this reason, June 14th has become Kabyle National Day, a day of remembrance and resilience. It honors those who lost their lives, those who suffered, and those who continue to strive peacefully for dignity, justice, and recognition. It reminds us every generation that the struggle for liberty is sustained by memory, unity, and hope. As we commemorate this symbolic day, we also look towards the future. Our appeal extends beyond Kabylia to democratic nations and free people of the world. We ask governments, international institutions, human rights organizations, and civil society to stand with the Kabyle people in defense of fundamental freedoms, cultural rights, and democratic principles. We call upon the international community to pay close attention to human rights situation in Kabylia and to support peaceful dialogue, accountability, and respect for the rule of law. We also invite the democratic nations to engage seriously with the aspiration of the Kabyle people and to consider their calls for self-determination and international recognition through peaceful and democratic means. International support can help promote stability, protect human rights, and encourage solution grounded in justice and international law. Our message to the free world is simple. Do not look away. Do not forget those who continue to suffer for peaceful expressing their identity or beliefs. Stand with those who seek justice through democratic means rather than violence. Stand with those who believe that freedom, pluralism, and human dignity are universal values. Today we remember, today we honor, today we continue our peaceful pursuit of justice. Because history has shown that the Kabyle people do not surrender their identity, their dignity, or their hope. And we believe that one day, through perseverance, dialogue, and international solidarity, Kabylia will enjoy a future with its people live in freedom, security, and peace. Thank you. As you know, there is a World Cup that's happening at this time, and in some countries, dictatorships, it's a stage to polish their image or their tarnished image, and Algeria is doing exactly that. As we commemorate this important occasion, we are confronted with troubling contradictions. At the time when many Kabyle continue to endure repression, arbitrary arrest, intimidation, and exile, the Algerian authorities are seeking to engage the Kabyle diaspora in the United States during the World Cup. This outreach appears designed not to address long-standing grievance, but to project an image of inclusivity, while serious concern about civil liberties and human rights remain unsolved. In our view, this amounts to a propaganda campaign intended to improve the international image of the regime and divert attention from allegations of repression against Kabyle activists, journalists, and ordinary citizens. Image management cannot replace accountability, justice, or respect for human rights. Behind the celebration and diplomatic messaging lies painful reality. According to advocates and support, more than 500 Kabyles, which we have a list of them here, are held hostage, are currently in prison for political reasons, including activists, journalists, and individuals associated with the peaceful defense of Kabylia rights and self-determination. Among these people, there is Mr. Cherif Mellal. He is the former soccer team president of JSK, is a team, Kabyle team, that has been in prison now more than 4 years, arbitrarily. Cherif Mellal, president of Jeunesse Sportive de Kabylie, who is imprisoned, has become for many a symbolic for a broader struggle of the Kabyle people. His case illustrates how even prominent figures in sports and civil society has become entangled in political controversies. Another case that has attracted international attention is that the French sport journalist Christophe Gleizes, who remains imprisoned in Algeria. Despite his detention, FIFA granted him an official accreditation. Have an empty chair for him to remember him. Highlighting the concerns that many observers have expressed regarding his case and reaffirming the importance of press freedom and the protection of journalism. Thousands of the Kabyle live in exile or are unable to return in their homeland without fear. Family has been separated, and many continue to advocate peaceful for recognition of their cultural identity, linguistic heritage, and fundamental rights. No sporting events or public relation campaign should be used to overshadow allegations of human rights abuses or the voice of those who remain behind bars. The value that sports represent, fairness, dignity, and respect, should extend beyond the playing field and apply equally to all people. The Kabyle people have the right to preserve their language, culture, and identity. They have the right to express their opinion peacefully, to organize freely, and to participate in public life without fear or repression. Thank you. I watmaten akken iqbayliyen ay ruḥen la Coupe du Monde-agi, ssarameɣ ad trefdem annay aqbayli, annay amaziɣ, mais surtout ad tawim tawellaft umeḥbus neɣ Mass Crif Mellal, ma tḥemmlem abalun. Axaṭer neẓra akk-lli Mass Crif Mellal asmi d-yusa ɣer la JSK, d win yufa-d la JSK-nni tettwarẓa deg uɛrur. Maca s tedrimt-ines, s lkuraj-ines, s leḥmala i yesɛa i tmurt taqbaylit, yerra-yas-d ṛṛuḥ-nni n teqbaylit i la JSK. D annect-nni ass-agi i t-iǧǧan di lḥebs n temhersa n Lezzayer. Ad nili ar twacult-ines, ad nili s imawlan-ines, s kra n win iḥemmlen Crif Mellal, ilaq ad yerfed tawellaft-ines, axaṭer argaz-agi yettwaṭṭef di lbaṭel akken teẓram. Teẓra, tḥemmlem ččir uḍar, atan amek ad tzemrem ad s-terrem tajmilt i ččir uḍar s wergaz-agi i irefden la JSK s wayen i yesɛa, ama d tazmert, ama d tadrimt, ama d lkuraj, ama d tamusni-ines, yewwi-t-id ukli, yerfed-d la JSK, tekker-d tuɣal tesɛa ṛṛuḥ-ines n teqbaylit. Alors, i leɛnayt-nwen, wid ay iruḥen à la coupe, ma iruḥem à la coupe-agi dɣa, awit les photos-wat n Crif Mellal, au moins ad ẓren tawacult-ines, ad ẓren belli aql-akem tbeddem-d ar tama n Crif Mellal, ar tama n imeḥbas, ar tama n tmurt taqbaylit, ɣef lbaṭel-agi iḍerrun akka. Ur ilaq ara ad nuɣal d aɛekkaz i temhersa n Lezzayer. Les agents n Lezzayer i d-tceggeɛ ar dagi, neɛqel-iten s wudmawen-nsen, neẓra-ten d anwi-ten. Nessen-iten s yismawen-nsen. Neẓra d acu xeddmen. Acu kan, ur ttugadet ara, tamurt taqbaylit azekka ad tili d timunent, ulac win ad iḥebsen. Imeḥbas-nneɣ, les condamnés à mort, tiwaculin-nsen, yal ass, yal ass, ad nekkat fell-awen, ḥal ma ffɣent tarwa-nwen. D lmuḥal ad nefk ula ɣinat dqiqa s ttesriḥ sɣur-neɣ bac akken i ken-nettu. Aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ akk twaculin tiqbayliyin, tiwaculin iqbayliyen, nḥuss s wayen i tḥussem. Neẓra lbaṭel-agi d aberkan, aql-aɣ ɣer tama-nwen. Mačči d nezmer ad d-nerr tarwa-nwen ar ɣur-wen, maca aql-aɣ nekkat bac akken ad ẓren, lama ad ẓren belli aql-aken tettwaḥeqrem, aql-aken iɛedda lbaṭel fell-awen, xas akken kan tellam d iqbayliyen, ur tellam d acemma nniḍen. Alors, aql-aɣ ɣer tama-nwen, tamurt taqbaylit d tin ay yessawḍen ad tili tilelli azekka, bac ad ifak akk lbaṭel-agi ɣef iqbayliyen, ilaq ad neddu. Ad neddu deg ubeḥri n tlelli. Tilelli n tmurt taqbaylit, tilelli n uɣref aqbayli. Azekka, ma nerfed annay-agi aqbayli, yettwalim akk dagi, azekka ad iṛefṛef ukelli di isem-is les bâtiments, ama di tmurt, ama i leǧnas idduklen, ama i tmura tiberraniyin, anda Iqbayliyen neẓra ma ad nerr kra deg wallaɣ-nneɣ, ad t-nessaweḍ akken i d-nessufeɣ tamhersa n Lezzayer si temhersa, asmi i d-nessufeɣ Lezzayer si temhersa n Fransa, ass-agi aql-aɣ ad nekkat akken i tamurt taqbaylit ad d-teffeɣ si temhersa n Lezzayer. Tamhersa n Lezzayer yeffeɣ-itt leɛqel, yeffeɣ-itt leɛqel ḥarmi d ulamek. Axaṭer ayen, acḥal les agents akka ad ssuffuɣen, acḥal iṣurdiyen ad tettṣerrif Lezzayer akken ad terẓ anat-agi, amennuɣ-agi n tmunent, mačči d kra. D annect-nni neẓra belli axaṭer ur bedden ara ɣef ṣṣeḥ, ur bedden ara ɣef tidet, d annect-nni i ten-yeǧǧan ass-agi ẓran amennuɣ-agi n tmurt taqbaylit, Iqbayliyen ḥussen, Iqbayliyen deg wulawen-nsen ẓran akkenni ḥala annect-agi ad ten-id-issufɣen si temhersa n Lezzayer, imi nekkni newwi-d abrid n tidet, abrid n teɣdemt, abrid n lḥeqq, abrid n lbaṭel-agi yettɛeddin acḥal d aseggas fell-aneɣ, d lmuḥal ad t-nettu, ulac ssmaḥ, ulac i wid i d-ibedden ɣef lbuṭ, ad tuɣalem d taḍsa di tmurt taqbaylit, xas akken i neẓra belli ur tessawaḍem ara acemma-k, yerna ur tezmirem ad tbeddlem acemma-k di Lezzayer-nni, imi Leqbayel ils sont minoritaires di le Parlement n Lezzayer. Aqbayli d lmuḥal ad yeḥkem di Lezzayer. Voilà, tanemmirt-nwen, awal-iw ar da, tilelli imeḥbas-nneɣ, tilelli i tmurt taqbaylit, i d lmuḥal ad nettu imeɣrasen-nneɣ, d lmuḥal ad nettu wid yettwanɣan di lbaṭel, ama d Meɛṭub Lwennas, ama d Ameẓyan, ama d Dda Ḥsen Crifi, ama Masin Uhaṛun, ama d wid yettwaṭṭfen ass-agi di leḥbas, yal yiwen s yisem-is, aql-aɣ akk ar tama-nwen. Tamurt taqbaylit ad tetteddu akken ilaq lḥal, ad snimreɣ akk imeɣnasen ass-agi ay xedmen timesbaniyin, ama di Lkanada, azekka ay xedmen timesbaniyin, ama di Lkanada, di Montréal, ama di Paris, ama di Legliz, ama di New York, ama di Paris, tanemmirt-nsen, axaṭer ṭṭfen deg yiseɣ, ṭṭfen di tmurt taqbaylit, d kunwi ad d-ittarran ṛṛuḥ, d kunwi i ibedden akk ar teqbaylit. Tanemmirt-nwen, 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 100 tikkal. Voilà. Tanemmirt-inek a Rezqi, tanemmirt-inek ɣef tiɣri-agi i d-tegreḍ, ama i la diaspora dagi di Marikan, neɣ di Kanada, neɣ di Paris, neɣ di Langliz. Akken, tanemmirt ɣef yimeslayen-inek, tanemmirt ɣef leqdic-ik ula d keččini. Tura, qbel ad nsali ahil, yella yiwen n wergaz ilaq ad d-nemmeslay fell-as. Qqaren-ak wagi d Lwennas At Ɛisi, neɣ Lwennas Meɛtub. Tura ɣer taggara-agi, bɣan ad ɣ-t-rren Meɛtub Lwennas d lmut kan i yemmut. Mačči d timenɣiwt ay t-nɣan, neɣ c'est pas un lâche assassinat. Nekkni ur ntettu ara Lwennas. Lwennas d netta argaz n tlelli, yefka idammen-is i teqbaylit, yefka idammen-is i tarwa taqbaylit, yefka idammen-is i tlelli, i tlelli s umata akken ma tella. Axaṭer tizlatin-ines ar ass-agi kan sebgant-d amennuɣ-is, sebgent-d amennuɣ-is. Tura bɣan ad aɣ-beddlen, qqaren d timenɣiwt i yettwanɣa, ama d lmut i yemmut, mačči d timenɣiwt i yettwanɣa. Daɣen Mulud Mɛemmar, c'est la même chose, sani iɛeddan ɣriɣ adlis, yennan-d daxel-is yemmut, ur d-nnin ara belli amek i yettwanɣa, neɣ amek i yexdem ayen. Ccɣel bdan ad aɣ-settuyen, ad aɣ-settuyen amek ara aɣ-ɣeṭṭlen irgazen, umbeɛd aɣ-ssuɣalen ad nettarran d lmut, lmut normal, ala. Win i ɣ-nɣan, nɣan-aɣ-t. Nɣan-t ɣef tiktiwin-ines, nɣan-t ɣef wayen i yessawal, nɣan-t ɣef wayen i yebɣa agdud-is ad yaweḍ. Mačči d lmut i yemmut. Ala, tenɣam-ten. Neɣ imeḥbas-agi ara d-itteffɣen, ad sen-teqqarem, ils ont retrouvé leur liberté. Ilaq ad d-ternum deg wawal-nwen, après avoir purgé leur peine. Ilaq ad d-tekfum akkagi, axaṭer mačči kan yeffeɣ-d, ur d-yeffiɣ ara, ala. Yesɛedda-d la peine-ines, yekfa-d lḥebs-is, ayen i s-ḥekmen. Iɛedda fell-as lbaṭel. Ilaq ad d-yemmeslay umdan akkagi fell-as, i wakken-nni tisutiwin i d-iteddun ad walint tavidyut-nwen, neɣ ad walin ayen d-uran fell-asen, belli argaz-agi neɣ tameṭṭut-agi iɛedda fell-as lbaṭel, ur d-yeffiɣ ara kan akkagi, axaṭer yeɛǧeb-asen lḥal, ala, yesɛedda-d ayen i ilaq ad yesɛeddi. Ilaq ad nerr, i s-qqaren akken, ad neldi allen i wigad-agi yettarun, i wigad-agi ixeddmen akk, ur ttekkayet ara d la propagande-nsen. Xaṭer ayen mu d-turim ara akkagi, neɣ mu d-mentionnim ara, am wakken trekbem taflukt la propagande, kunwi yezmer s nniya i txedmem, yezmer ur terrim ara tamawt. Acu kan, ilaq ad nqeɛɛed imeslayen-nneɣ, ilaq ad nqeɛɛed amek i nettaru. Mačči d ayen i bɣiɣ ad waliɣ, mais ilaq ad d-nini tidet akken tella. Ur wen-d-qqareɣ ara kan xedmem axeddim-nwen, mais tidet ilaq ad tt-id-nemmeslay akken tella. Am akka d-nniɣ, Lwennas mačči d lmut i yemmut, d timenɣiwt ay t-nɣan. Yemma-s d aḥaruq-is, ulac la justice fell-as, i s wacu i tkemmel terna ɣur-s, yerna werǧin twala la justice-ines. Yiwwas ruḥeɣ s axxam-is, nniɣ-as, a Nna Ɛelǧiya, amar ad d-tban tafat. Tenna-k a mmi, tafat-agi kan, ma tagi gar ifassen-nsen i tella, ur cikkeɣ ara ad d-tban. Ihi, amisaj-inu atan iban, wagi d amisaj n Nna Ɛelǧiya, nniɣ-d imeslayen-is. Wagi kan ad nẓer belli Lwennas, asmi t-nɣan ur t-nɣin ara xaṭer-nni d Lwennas kan i nɣan. Ala, nɣan tiktiwin, nɣan amennuɣ, nɣan le symbole, azamul, nɣan aṭas, aṭas i yellan deffir n Lwennas, aṭas deffir i yellan Lwennas, ama di tiktiwin, ama deg umennuɣ, ama d asaki, ama d timuɣli mebɛid ar zdat i ugdud-is. D'ailleurs, yenna-yak, amjenǧar i tiṭ. Imeslayen-agi-ines ilaq ad ten-nefhem akken i d-yenna. Ma d ay yella tettarram-as imeslayen-agi, argaz-agi d lmut i yemmut, amjenǧar i tiṭ, azekka ad d-tekker tsuta, ur t-fehhmen ara d acu i d-yekka wawal-agi, ayɣer i t-id-yenna. Ihi, wagi ara tajmilt, aṭa yelḥeq-d, qrib ad d-yelḥeq le jour de l'assassinat-ines, ilaq ad s-rreɣ tajmilt, d acennay-nneɣ, nḥemmel-it, yezdeɣ deg wul-nneɣ, arraw-nneɣ refden-t, tisutiwin i d-iteddun ad t-refdent, u mazal amennuɣ ad ikemmel. Akken ad d-iniɣ, newweḍ-d ar taggara n wahil-nneɣ. Win yellan yebɣa ad d-imeslay si l'audience, atan d lawan ad d-imeslay, ma yebɣa ad d-imeslay. Ma ulac, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara. Ad d-rnuɣ kan a Xaled, yiwen n wawal kan, ad kemmleɣ kan deg wawal-ik, yeɛni ad d-ḥeyyeɣ awal-ik. Tanemmirt-ik ɣef wacu i d-tenniḍ akk ɣef imeḥbas. D ṣṣeḥ, surtout lbaṭel mazal yettkemmil fell-asen. Ula d wid i d-yesɛeddan lḥebs ffɣen-d si lḥebs-nni ameẓyan, atnan di lḥebs ameqqran. Mazal yettɛeddi lbaṭel fell-asen, mazal ur zmiren ad xedmen, mazal ḥebsen-ten, kksen-asen, llan wigad mu kksen iṣurdiyen mi wwin-d la retraite-nsen. Mačči d kra, lbaṭel fell-asen d lmuḥal iḥbes. Ffɣen-d si lḥebs ameẓyan ar lḥebs ameqqran. Kif kif, lɛebd ur yezmir ara ad ivoyaji, ad s-kksen lpaspuṛ-ines, ad s-kksen, win d lḥebs nniḍen daɣen. Ur tezmireḍ ad d-temmeslayeḍ, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ awal n lḥeqq. Lbaṭel yettɛeddi fell-asen yal ass. Alors, aql-aɣ yid-sen, nekkni nekkat s wayen i nezmer bac ad nessaweḍ tiɣri n wayen i lbaṭel-agi yettɛeddin ɣef Iqbayliyen. Mi ar taggara n wass, ayen ay ifakken akk annect-agi ḥala timunent taqbaylit, ḥala la liberté, ḥala tilelli, ḥala asma aqbayli yeṭṭef tamurt-ines i yiman-is. Ur sellet ara wigad i wen-iqqaren Iqbayliyen ur d-yuswan ara, Iqbayliyen akka. Xaṭi. Aqbayli yeswa, yewzen, yesɛa azref d ameqqran akken ad innaɣ ɣef tlelli-ines. Akken i ssawḍent akk tmura nniḍen wwint-d tilelli-nsen, i nezmer ad nessaweḍ nekkni. Ulac i izemren ad d-iḥbes. D amennuɣ, d ṣṣeḥ, ilaq ad nxemmel iɣallen-nneɣ, yal ass d amennuɣ. Tanemmirt-nwen, tilelli imeḥbas, tilelli tmurt taqbaylit, ar tikkelt nniḍen. Ihi aql-aɣ nessaweḍ-d ar taggara n wahil-nneɣ. Tanemmirt i yal yiwen deg-wen i d-yerzan, yerra-d i tiɣri. Tanemmirt i wid ay iwalin tavidyut-agi-na. Tanemmirt i wid ara s-iḥessen, wa ad meyyzen lehdur, wa ad ten-rren s ul-nsen, wa ad ten-rren s allaɣ-nsen, i wakken-nni tamurt taqbaylit werǧin ad tt-nettu, werǧin ad nettu amennuɣ, werǧin ad nettu imeḥbas, werǧin ad nettu tiyemmatin-nsen, werǧin ad nettu idammen yuzzlen, werǧin ad nettu widak akk yettnaḍaḥen ɣef tmurt taqbaylit, i wakken ad tili azekka d tilellit. Wigad-agi d atmaten-nwen, mačči d aɛdawen-nwen. Aql aɛdaw-ik a gma. D ayagi i yellan, aɛdaw-ik mačči d gma-k, aɛdaw-ik d win i k-id-isfeɛfɛen si tmurt, d win i k-isḥaḥayen di tmura, d win i k-ikksen tilelli-k, d win i k-iḥebsen ad tneffseḍ ula d nnefs. Teḍra-d yakan durant le Covid. Ṣafi, ihi, ɛqel gma-k ay aqbayli, ǧǧiɣ-awen talwit ar tikkelt nniḍen.